Mwegye. Eitaka eririkugambwaho n'erya Kyaka y'okubanza erikushangwa omu gomborora ya Rwentuuha na Kazinga Town Council kandi ryine obuhango bwa square miles 42. Tukahika omu myaka ya za kyenda something kyanda etaano kyanda mushanju kwonka ekizibu kihango munonga amataka abantu nibagagura nibagura esente zaabo baruga Bushenyi baruga omu bindi bicweka kwonka tihariho omuntu araine ekyapa omu itaka eri erya Kazinga kandi abantu nibagura n'esente zaabo abantu nibaiza amataka gaabo kandi oshanga ekyapa omuntu yaaba aine ekyapa nibwo arikuba aine eitaka erikubaasa kumukorera eky'omugasho eki arikwenda kyona. Eitaka eri nirituurwaho abantu b'emiringo ebiri, abatuura ba buriijo hamwe n'abanya-Uganda ababingirwe omu ihanga rya Tanzania kandi haine n'engamba ezibaire zatandikire kurabamu ngu hariho omugaiga investor orikwenda kuryegurira. Hati Honarebo Minisita, abantu ab'okureeba aha abaingi nitutuura nka rebels, buri omwe takumanya obu aribusheesha, okuza kubyara omwana ati omwana nimbyara ogw'enkye nibenda kumbinga, okuza kwombeka enju ya permanent ati tinkwombeka enju ya permanent ndi sikoota ndiyo ningyenda. Hati kuruga obwo obwire baatureetera baatushariraho amataka aha bantu aha mbirigo nangwa tihaine n'akantu aku baabaasire n'okubaha twatura nabo omu mpaka nk'oku baabitureetsire. Egyo eshaaha nibaatusuubiza ngu baraza kututeeraho oburyo batuheereze ebyapa. Egyo eshaaha ebyapa nitureeba tihaine eki barikutukorera. Aba barikugambaho n'omuny'ishengyero waabo omuri Kazinga, Honarebo Jackson Kafuuzi kandi ori omuhwezi w'omutonganirizi w'eihanga boorekire obusaasi ahabw'obutagira byapa by'amataka gaabo kandi bo abaabingirwe Tanzania nibagira ngu hariho abatuura abarikubateganisa munonga barikubooneseza emisiri. Ente nizitushiishira n'egyo eshaaha emisiri teriho. Ente niziraara omu bantu nizibateganisa. Kandi mangu ekyo ekibuuzo buri omwe nikibaasa kumukwata ahabw'okuba tihaine orikurya ebitateekire. Muhogo neeriibwa, ebitookye biriibwa, nk'ebitakuri biriibwa. Ensonga ya investor owakaba asabire muzeeyi itaka tukagibazaaho tukaikiriza na office ya prime minister nibagenda kumuha itaka omu district ya Kikuube omu kicweka ekindi hatari hanu ahabw'okuba rinu itaka ririmu abantu. Honarebo Jackson Kafuuzi ahamiize abatuura ngu gavumenti eriyo nekora obucweka eihembe okwiha enata y'eitaka eri kandi ajumiriire abateire eby'obutegyeki omu itaka eri. Eitaka rinu tukaikiraniza na gavumenti kuridigazetinga erirekere abantu abaririmu. Yes nimanya ngu process zikereriirwe ahabw'okuba process za gavumenti ziribata mpora. Ekikizire kumbiihiza nibo abantu abagondeze kuzikoramu politics. Bakagonza kusiisa steps eziri positive ebitubaire twahikaho. Okuruga kare, eitaka rya Kyaka y'okubanza naryo rikaba nirituurwaho empungi nk'erya Kyaka ya kabiri. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira.